Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore dan salam sejahtera untuk kita semua. Pada sore hari ini kita sudah berada di kawasan Pantai Sinam yang beberapa hari terakhir sempat dihantam oleh ombak dan angin kencang yang tinggi, sehingga ada beberapa hal yang di sini kita lihat juga mengalami kerusakan, dan ada beberapa kafe yang ada di pinggiran sungai, di pinggiran Pantai Sinam ini dia tidak bisa beroperasi dalam 2 atau 3 hari ke depan. Di hadapan kita sudah ada, kita lihat di depan sini, ini adalah salah satu kawasan yang terdampak daripada angin kencang dan juga ombak berapa hari terakhir. Dari rilis resmi BPBD Kabupaten Sambas menyebutkan bahwasanya ketinggian gelombang dalam 2 sampai 3 hari ke depan bisa mencapai 5 sampai 6 meter, bahkan sampai 8 meter untuk di kawasan laut Natuna dan sekitarnya. Ini salah satu kafe yang terdampak daripada gelombang dan angin kencang beberapa waktu lalu, yang kemarin sempat naik dan masuk ke dalam kafe yang ada di sepanjang Pantai Sinam. Di sini kita lihat memang sampai sekarang pun angin dan ombak cukup besar, tapi intensitasnya tidak sekuat beberapa hari yang lalu. Dari keterangan warga setempat kita dapat informasi bahwasanya kejadian itu terjadi dalam kurun waktu 3 malam. Malam pertama itu ketinggiannya tidak terlalu tinggi, malam kedua juga ketinggiannya sedang, dan yang paling kuat itu adalah yang malam terakhir hingga sampai masuk ke kafe yang ada di dekat kita kali ini. Ya, selain itu juga ada beberapa tempat seperti di Desa Penjajab, Kota Pemangkat, dan juga beberapa wilayah lainnya yang di sekitaran Kabupaten Sambas itu juga terdampak daripada angin kencang dan juga ombak, karena memang kita ketahui ada beberapa kecamatan di Kabupaten Sambas itu berbatasan langsung dengan Laut Natuna Selatan. Sebut saja Kecamatan Selakau, Kecamatan Pemangkat, Kecamatan Jawai Selatan, Kecamatan Jawai, dan juga Kecamatan Paloh, yang dia memiliki panjang pantai yang berbatasan langsung dengan Laut Natuna, dan hampir semuanya juga terdampak daripada angin kencang dan juga gelombang tinggi. Sekarang kita informasikan bahwasanya nelayan-nelayan yang ada di Kabupaten Sambas juga tidak bisa melaut. Kita saksikan ini di sebelah kiri saya di laut. Ini Pantai Sinam atau Laut Natuna yang mengarah ke Kabupaten Sambas. Ini memang gelombangnya sore hari ini pun cukup tinggi. Kita lihat kemarin sempat sampai ke jalan raya yang tidak jauh jaraknya daripada bibir Pantai Sinam di Kecamatan Pemangkat, Kabupaten Sambas ini. Jaraknya kalau kita lihat kurang lebih hanya 30 meter dari bibir pantai, dan memang sebetulnya di samping-samping sini sudah dipasang deram pengaman untuk pemecah ombak supaya nanti ombak itu tidak sampai ke badan jalan. Tetapi memang dalam 3 hari terakhir gelombangnya lebih tinggi daripada perkiraan biasanya. Biasanya memang gelombang di sepanjang Laut Natuna ini tidak seperti ini. Sebelumnya di awal Desember kemarin sempat dirilis oleh BPBD Kabupaten Sambas yang menyebutkan bahwasanya kemungkinan cuaca ekstrim akan terjadi sepanjang bulan Desember hingga bulan Januari, dan puncaknya terjadi pada bulan Januari saat ini. Dan kita lihat memang betul beberapa tempat di Kabupaten Sambas terdampak daripada cuaca ekstrim ini. Pagi tadi bisa kita sampaikan kepada pemirsa dimanapun berada bahwasanya Kabupaten Sambas pagi tadi juga beberapa desa diantaranya terdampak banjir karena hujan 2 hari 2 malam yang terjadi, dan tadi siang juga sempat dilanda hujan ringan sehingga menyebabkan beberapa wilayah seperti Kecamatan Selakau, Kecamatan Subah, dan beberapa kecamatan lainnya itu terdampak banjir. Dan beberapa rumah warga juga tenggelam, dan arus
jalan dari Kecamatan Subah menuju Kecamatan Sambas dan ke arah Kabupaten Bengkayang juga sempat terputus. Dan ketinggiannya di jalan raya ke Bengkayang Sambas itu sekitar 1 meter. Nah, sekarang di samping saya sudah ada warga Sambas yang dia nanti akan memberi keterangan kepada kita seperti apa sih situasi 2 hari yang lalu dan sampai sekarang sehingga menyebabkan Kabupaten Sambas ini khususnya di Pantai Sinam dan Penjajab sampai merusak beberapa rumah warga walaupun rusaknya rusak ringan. Selamat sore Bang. Selamat sore. Selamat sore. Dengan abang siapa Bang? Dengan Irawan, Bang. Ya. Bang Irawan, boleh diceritakan bagaimana sih kronologisnya sehingga 2 hari ini di Kabupaten Sambas gelombangnya cukup tinggi dan lain sebagainya. Padahal sebelumnya juga sudah disampaikan oleh BPBD bahwasanya akan ada gelombang tinggi di sepanjang sungai laut Natuna Kabupaten Sambas. Ya, kalau setahu saya sih udah diomongkan juga oleh pemerintah setempat untuk berjaga-jaga gitu, untuk menjaga paling enggak jangan beraktivitas dulu di sekitar dekat-dekat pantai gitu. Nah, terus kalau yang kemarin kejadiannya kan kita enggak menduga juga bahwa air sampai naik ke atas badan jalan. Padahal hari-hari sebelumnya itu tidak pernah terjadi. Nah, selama 3 hari ini udah lumayan juga sih. Kalau kita lihat dampaknya itu kan udah lumayan juga. Udah ada yang sampai rusak ringan. Jadi mungkin lebih tepatnya nanti kita akan cari kembali gimana situasi beberapa hari ke depan gitu. Sepanjang Pantai Sinam ini sendiri, apakah dia ada rumah yang rusak atau KP-KP yang rusak, Bang? Untuk sementara ini sih kita lihat hanya rusak ringan seperti itu, tidak ada rusak-rusak berat. Jadi kita tidak tahu ke depannya seperti apa, tapi yang jelas hanya rusak ringan lah, gitu, Pak. Ya. Demikian tadi penuturan dari salah satu warga Sambas yang beberapa hari terakhir ini melihat langsung kondisi cuaca di Kabupaten Sambas yang memang kondisinya cukup ekstrim sehingga membahayakan bagi kita, terutama bagi para nelayan yang saat ini juga tidak bisa melaut. Kita melihat langsung ini adalah sepanjang pantai Sinam yang ada di Kecamatan Pemangkat, di mana daerah ini memang berbatasan langsung dengan Laut Natuna dan Laut Natuna Selatan. Beberapa waktu lalu, jika terjadi angin kuat dan kencang, memang Kecamatan Pemangkat menjadi salah satu yang pertama terkena dampak daripada angin kencang dan juga tingginya gelombang air laut. Barangkali ini yang bisa kita sampaikan, update terkini dari kawasan Sinam Pantai Pemangkat. Nanti akan kita sampaikan lagi keterangan-keterangan lebih lanjut dari beberapa titik yang ada di Kabupaten Sambas. Untuk sementara beberapa wilayah di Kabupaten Sambas, termasuk tempat-tempat wisata, ditutup sementara karena memang masih dalam kondisi yang cukup ekstrim. Terima kasih. Demikian disampaikan oleh reporter Tribun Pontianak di Sambas, Muhammad Wawan Gunawan mengabarkan.